מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף י"ט עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. איז געשטאנען אין די משנה מסרו זקני בית דין לזקני כהונה. מ'האט גענומען דעם כהן גדול, מ'האט געענדיגט לערנען מיט אים אלע הלכות, האט מען אים איבערגעגעבן צו די זקני כהונה, און זיי האבן אים אויפגענומען צו לשכת בית אבטינס, און מ'האט געלערנט דארטן די מעשה קטורת. נאכדעם אויפן זיבטן טאג נעמט מען דעם כהן גדול און מ'מאכט א שבועה מיט אים. מ'זאגט אים אזוי, אישי כהן גדול, אנו שלוחי בית דין, ואתה שלוחנו. מיר זענען די שליח בית דין, דו ביסט אונזער שליח, ושליח בית דין. משביעין אנו עליך במי ששיכן שמו בבית הזה. מיר מאכן א שבועה אויף דיך, אינעם נאמען, במי ששיכן בבית הזה, דאס הייסט נאמען פון באשעפער, שלא תשנה דבר מכל מה שאמרנו לך, זאלסט גארנישט משנה זיין פון די הלכות וואס מיר האבן געלערנט מיט דיך. ווי מ'וועט באלד זען, מ'האט מורא געהאט אפשר איז א צדוקי, די וועג וואס זיי מאכן דעם קטורת איז געווען אויף א צווייטן וועג, האט מען געמאכט א שבועה אויף אים, משביעין אנו עליך, שלא תשנה, זאלסט גארנישט משנה זיין, זאלסט מאכן אלעס אזוי ווי מיר האבן געלערנט. און אויף דעם זאגט די גמרא, לאמיר נעמען די לעצטע דריי שורות דף י"ט עמוד א', ואמרי לה אישי כהן גדול. איז זאגט די גמרא לכאורה, לימא תיהוי תיובתא דרב הונא בריה דרב יהושע לכאורה, וואס איז געשטאנען דא אין די משנה, לכאורה שטימט נישט מיט רב הונא בריה דרב יהושע פארוואס? דאמר רב הונא בריה דרב יהושע הני כהני שלוחי דרחמנא נינהו. ער האט געטענה'ט, די כהנים ווען זיי גייען מאכן דא די עבודה, זענען זיי די שלוחים פון באשעפער, נישט אז איך שיק אים דאס צו טון. ווי רש"י ברענגט שוין ארויס, למאי נפקא מינה? לאמיר זאגן איך האב עפעס א דיספיוט מיט א כהן, און איך זאג אים, איך בין מודה הנאה איך וויל נישט קיין הנאה האבן פון דיך, קען דער כהן יעצט מקריב זיין א קרבן פאר מיך צו נישט? איז אויב איז ער מיין שליח, דעמאלטס האב איך א פראבלעם, איך קען נישט נוצן איינעם וואס איך טאר נישט האבן קיין הנאה דערפון. מה שאין כן אויב איז א שליח דרחמנא, ער טוט דעם אייבערשטנ'ס דזשאב, איי דו האסט אים געבעטן צו מאכן דעם קרבן, יא, אבער למעשה פירט ער אויס דעם אייבערשטנ'ס ארבעט, האט עס גארנישט מיט דיך, אויב אזוי איז דאס נישט קיין שום פראבלעם. און פאר דעם זאגט רב הונא בריה דרב יהושע זאלסטו וויסן הני כהני שלוחי דרחמנא נינהו, זיי זענען שלוחים פון באשעפער, זיי טוען דעם באשעפער'ס ארבעט. לכאורה דאס שטימט נישט מיט אונזערע משנה, ווייל אונזערע משנה זאגט אונז אז מען זאגט צום כהן גדול, אישי כהן גדול, אנו שלוחי בית דין, ואתה שלוחנו ושליח בית דין, דו ביסט אונזער שליח, דו ביסט דער שליח פון בית דין, נישט דעם אייבערשטנ'ס, דו ביסט נישט זיין שליח, דו טוסט די עבודה פאר אונזערטוועגן. און אויב אזוי לכאורה אונזערע משנה שטימט נישט מיט רב הונא בריה דרב יהושע. די גמרא פירט אויס, דאי אמרת שלוחי דידן נינהו, אויב ווילסטו מיר זאגן אז וואס? זאגט רב הונא בריה דרב יהושע, ווילסטו זאגן אז דער כהן איז מיין שליח? אויב אזוי מי איכא מידי דאנן לא מצינן למעבד ושלוחי דידן מצו עבדי? טענה'ט א פשוט'ע טענה, איז דען דא אזא סארט זאך, איך זאל דיך מאכן א שליח, טו פאר מיך א זאך, א זאך וואס איך אליינס קען נישט טון? נארמאל ווייסט מען איך קען מאכן א שליח א צווייטן, איך קען דיך אפוינטן דו זיי מיין שליח, אבער דאס גייט נאר אויף אזוי ווייט ווען איך קען עס טון אליינס, זאג איך ווייסט וואס דעמאלט וויל איך עס נישט אליינס טון, איך וויל דיך בעטן דו מאך עס פאר מיך, דאס פארשטיי איך זייער גוט, אבער צו טון א זאך וואס איך אליינס בין נישט ביכולת, ווי דא למשל איך אלס ישראל, איך קען נישט גיין מקריב זיין קרבנות, איך קען נישט טון די עבודה, קענסט דו זיין מיין שליח זאלסט עס קענען פאר מיך מאכן א זאך וואס איך קען נישט טון? איז פאר דעם זאגט זאגט רב הונא בריה דרב יהושע מי איכא מידי דאנן לא מי איכא מידי דאנן לא מצינן למעבד, מיר קענען עס נישט טון, ושלוחי דידן מצו עבדי, אבער מיין שליח זאל עס יא קענען טון? קען דאך נישט זיין. און אויב אזוי לכאורה דארף מען זאגן אונזערע משנה, וואס די משנה רופט אים שלוחי דידן, שלוחי בית דין, לכאורה שטימט עס נישט מיט רב הונא בריה דרב יהושע און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, הכי קאמרי. מען רעדט דא נישט פון די עבודה, נאר וואס הכי קאמרי ליה, ווען מען רעדט צום כהן גדול זאגט מען אים אזוי, משביעין אנו עליך, די שבועה וואס מיר גייען דא מאכן, דאס איז על דעתינו ועל דעת בית דין, קען זיין דו ביסט א צדוקי, און אלס צדוקי ווילסטו גיין מאכן די עבודה אויף א צווייטן וועג, איז ווען מען גייט דא מאכן א שבועה, עסטו אינזין האבן, די זאכן וואס איך רעד יעצט ארויס פון די מויל איז גארנישט, ס'איז סתם שטותים, איך שפיל נאר מיט מיט זיי. און אויב אזוי בין איך מבטל די שבועה, אדער דו טרעפסט זיך עפעס א צווייטן וועג ווי זיך אויסצודרייען פון דעם שבועה. פאר דעם זאגט מען פארן כהן גדול, זאלסטו וויסן, דו מאכסט די שבועה, נישט על דעת וואס דו האסט אינזין. די שבועה איז על דעתינו, וואס מיר ווילן זאל דא געשען, אויפן דעת פונעם בית דין, וואס בית דין וויל זאל דא געשען. איז פאר דעם אפילו דו האסט דא אנדערע כוונות אין דיין שבועה, און דורך דעם מיינסטו קענסט דיך ארויסדרייען, און למעשה וועסטו יא קענען טון וואס דו ווילסט טון. זאלסטו וויסן ניין די שבועה איז על דעתינו ועל דעת בית דין, און נישט וואס דו טראכסט, און די שבועה איז חי וקיים, און אז דו גייסט עפעס טון פאלש, זאלסטו וויסן האסטו עובר געווען אויף די שבועה. און פארשטייט זיך, זעט זיך אויס אין יענע צייטן איז געווען אז א שבועה איז געווען א גאר א חשוב'ע זאך, גיין עובר זיין אויף א שבועה, דאס האב איך נישט געוואלט טון. איז פאר דעם זאגט די גמרא אוודאי, די עבודה ווען איך מאך עס, איז דאס די שליחא דרחמנא, איך בין נישט א שליח פון א מענטש אליינס, די כהן וואס טוט די ארבעט, ער טוט די כהן ווייל ער איז א שליח פון באשעפער. דא, וואס איז על דעתינו ועל דעת בית דין, דאס איז די שבועה וואס איך מאך דא, דאס איז געמאכט געווארן אויפן דעת פון בית דין, צו אויפן אונזערע דעת אין וואס שטייען מיר דא. זאגט די משנה הוא פורש ובוכה והן פורשין ובוכין, דער כהן גדול הייבט אן צו וויינען, זיי גייען אוועק זיי וויינען, יעדער איינער וויינט דא. זאגט די גמרא הוא פורש ובוכה, פארוואס וויינט ער? שחשדוהו צדוקי, מען האט אים חושד געווען אלס צדוקי, דאס הייסט איך בין א ערליכער איד, איך בין דער כהן גדול, אויף מיך דארפסטו מאכן א שבועה? האסט עפעס א הוה אמינא איך בין א צדוקי? אבער פארט האט מען דאך יא מורא געהאט, האט מען געדארפט מאכן א שבועה, האט אנגעהויבן צו וויינען, אלס שחשדוהו צדוקי, והן פורשין ובוכין, זיי גייען אויך אוועק און זיי וויינען, דאמר רבי יהושע בן לוי, כל החושד בכשרים לוקה בגופו, יעדער איינער וואס איז חושד בכשרים איז לוקה בגופו, ווי מען זעט ביי משה רבינו, משה רבינו האט געזאגט צום באשעפער, הן לא יאמינו לי, איך גיי קומען צו כלל ישראל, איך וועל זאגן דער אייבערשטער האט מיר געשיקט, הן לא יאמינו לי, איז משה רבינו איז חושד בכשרים כלל ישראל באקומט ער צרעת, איז פאר דעם, ער האט געוויינט אויף דעם וואס מען האט אים חושד געווען אלס צדוקי, זיי וואס האבן געמאכט די שבועה מיט אים, וואס זיי האבן כלומרשט חושד בכשרים געווען, אבער דאך האבן זיי געדארפט מאכן די שבועה מיט אים, האבן זיי מורא געהאט אז לוקה בגופו, האבן זיי אויכעט אנגעהויבן צו וויינען. פרעגט די גמרא וכל כך למה, פארוואס טאקע דארף איך טון אזא סארט זאך, וואס איז מיין פראבלעם דא, פון וואס האסטו מורא? אויף דעם ענטפערט די גמרא שלא יתקן מבחוץ ויכנס כדרך שהצדוקים עושין. די תורה זאגט אונז ואל יבא בכל עת אל הקודש, א כהן גדול אדער יעדער איינער קען נישט סתם אזוי קומען אין קודש קדשים, כי בענן אראה על הכפורת. האבן זיי געטייטשט כי בענן אראה על הכפורת מיינט צו זאגן, זאגן די צדוקים, ווען דו האסט די ענן גרייט, אז ס'איז די רויך דאס קומט שוין ארויף, דעמאלס זאלסטו אריין קומען צו קדשי קדשים. דאס הייסט אזוי, ווען איך קום מאכן די קטורת אויף יום כיפור, דארף איך נעמען א גחלת, איך דארף נעמען א שאוול און איך דארף ארויפלייגן אויף דעם די קוילן, איך דארף נאך נעמען איינס, נאך א מחתה און איך גיי דאס אנפילן מיט קטורת. יעצט שפעטער דארף איך נעמען דעם קטורת, און איך דארף ארויפלייגן די קטורת אויפן קוילן ארויף. יעצט די שאלה איז געווען ווי טו איך דאס? כלל ישראל, די רבנן חכמים האבן געזאגט, אלעס טו איך אין קדשי קדשים. איך גיי אריין אין קדשי קדשים מיט די קוילן, סעפערטלי מיט די קטורת, איך לייג אראפ די קוילן, איך לייג אריבער די קטורת פונעם כלי אריין אין מיין האנט, ווי מען האט שוין געשמועסט דאס איז געווען איינע פון די שווערסטע ארבעטן, דאס האט מען געלערנט אין בית אבטינס. און שפעטער אין קדשי קדשים לייג איך אראפ דעם קטורת אויפן קוילן ארויף, און דעמאלס הייבט אן ארויפצוקומען דעם רויך, דעמאלס הייבט אן די קטורת. מה שאין כן די צדוקים האבן געזאגט ניין, די תורה זאגט אונז כי בענן אראה על הכפורת, מיינט עס צו זאגן די תורה וויל זאגן לייג ארויף דעם קטורת אויפן גחלים אינדערויסן, דאס הייסט אינעם אוהל מועד, אינעם היכל, דארט ווי די מנורה שטייט, ווי די מזבח שטייט, מאך אלעס גרייט דארטן, איינמאל דו זעסט ס'קומט ארויף דעם סמאוק, די ענן, די די וואלקן קומט שוין ארויף, דעמאלס וועסטו אריינגיין אין קדשי קדשים. דאס האב איך מורא געהאט פונעם כהן גדול, אז ער איז א צדוקי, און ער וועט עס מאכן זייערע וועג, וועט אלעס צוגרייטן אינדרויסן און שפעטער ארייננעמען, און אויב אזוי בין איך דאך נישט מקיים אזוי ווי עס דארף צו זיין. פאר דעם האט מען געמאכט א שבועה מיט אים, משביעין אנו עליך, די שבועה וואס דו גייסט דא מאכן איז נישט על סמך דיך וואס דו האסט אין קאפ, נאר על דעתינו ועל דעת בית דין, אז דו גייסט דיך אויפפירן טאקע אזוי ווי מיר האבן געלערנט, אזוי ווי די חכמים האבן געזאגט, גיי אריין, נעם אריין די גחלים, נעם אריין די קוילן, נעם אריין די קטורת, מאך אלעס אינעווייניג אין קדשי קדשים, און הייב נישט אן צוצוגרייטן זאכן אינדרויסן. דערציילט די גמרא תנו רבנן, מעשה בצדוקי אחד שהתקין מבחוץ, ס'איז געווען עפעס א צדוקי וואס ער איז טאקע געווען א צדוקי, און ער האט זיך געפיפן אויפן גאנצע מעשה, און ער האט געמאכט דעם קטורת אינדרויסן, והכניס און דעמאלטס איז ער אריינגעגאנגען. ביציאתו ווען ער קומט ארויס, היה שמח שמחה גדולה, זיך גאר שטארק געפרייט, איך האב געמאכט דעם וועג וואס איך האב געוואלט מאכן, איך האב אויסגעפירט. פגע בו אביו, האט זיין טאטע אים געטראפן, אמר לו, זאגט ער אים, בני, איך פארשטיי וואס דו האסט דא געמאכט, קומסט אויס מיט אזא שמחה, פשט דו האסט געמאכט דיין וועג. זאגט ער אים, בני, זאלסטו וויסן, אף על פי שצדוקים אנו, כאטש מיר זענען צדוקים, אבער מתיראין. מתיראין אנו מן הפרושים, זאלסטו וויסן, אונז האבן למעשה נישט געפירט אז מען טוט אזוי, דאס הייסט מען האט מורא געהאט אייביג צו טון אזוי, דאס איז טאקע די וועג ווי מיר טייטשן דעם פסוק, אבער דאס איז נישט למעשה דו זאלסט אויספירן אזוי. וואס דו האסט דא געטון, איך האב מורא עס וועט זיך נישט גוט ענדיגן. מיר זענען צדוקים, מיר טייטשן דעם פסוק אזוי, אבער אונז האבן מורא פון די פרושים, דאס הייסט גיין טון למעשה אזוי, דאס וואלט איך נישט געטון אזא סארט זאך. אמר לו, זאגט דער זון צוריק צום טאטן, כל ימי הייתי מצטער על המקרא הזה, אלע מיינע טעג, דאס האט מיר געשטערט דעם פסוק, און איך האב געטראכט ווען וועל איך דאס מקיים זיין, ווייל אין פסוק שטייט כי בענן אראה אל הכפורת, אמרתי האב איך געזאגט, מתי יבא לידי ואקיימנו, ווען וועט אנקומען די טשאנס, ווען וועל איך האבן די טשאנס צו קענען מקיים זיין דעם פסוק, און טאקע ריכטיג מאכן דעם קטורת, לאמיר מאכן ווי איך פארשטיי עס, לאמיר צוגרייטן אלעס אינדרויסן, לאמיר ארויפלייגן די קטורת אויפן קוילן אינדרויסן, און שפעטער אריינקומען צו קדשי קדשים. איז עכשיו שבא לידי לא אקיימנו, יעצט וואס איך האב געהאט די טשאנס, איך האב געהאט די אפערטוניטי, האב איך עס נישט געדארפט טון. און פאר דעם זאגט דער טאטע, דאס איז די וועג וואס איך האב פארשטאנען, איך האב שוין געווארט פאר די אפערטוניטי, יעצט קום איך ארויס מיט א שמחה גדולה, קוק, איך האב געקענט מקיים זיין, איך האב געקענט טון וואס איך האב געדארפט טון. אמרו האבן זיי געזאגט אויף דעם כהן, לא היו ימים מועטין עד שמת. איבערגעגאנגען אפאר קורצע טעג און ער איז געשטארבן. והוטל באשפה, מ'האט גענומען זיין באדי און מ'האט אריינגעווארפן אין אשפה, והיו תולעין יוצאין מחוטמו, ווערים זענען ארויסגעקומען פון זיין נאז. זיין נאז איז דאך געווען די ערשטע זאך וואס איז אריינגעגאנגען אין קדשי קדשים, די חלק אינדרויסנסטע חלק פון דעם באדי, איז פון דארטן איז ארויסגעקומען די די ווערים צו ווייזן, קוק דו שוטה וואס דו ביסט, קוק וואס דו האסט דא געטון, דו מיינסט האסטו געקענט טון אן עבודה, און דו מיינסט וועסט נישט מוזן צאלן דערפאר, זאלסטו וויסן, ס'איז געווען אפאר קורצע טעג לא היו ימים מועטים עד שמת, און ער איז געשטארבן והוטל באשפה מ'האט אריינגעווארפן אין מיסט, והיו תולעין יוצאים מחוטמו. ויש אומרים, ס'דא אנדערע וואס זאגן די מעשה אביסל אנדערש, ביציאתו ניגב, אז גלייך ווען ער איז ארויסגעקומען, דעמאלטס האט ער שוין גלייך געכאפט זיין קלאפ. דתני רב חייא. כמין קול נשמע בעזרה, אזוי ווי א קול האט מען געהערט אין עזרה, שבא מלאך, דער מלאך איז געקומען, וחבטו על פניו, האט געגעבן א שטויס אין פנים אריין, ונכנסו אחיו הכהנים, פונעם קול וואס מען האט געזען וואס איז דא געשען, איז מען אריינגעלאפן, ומצאו ככף רגל עגול בין כתפיו, מען האט געטראפן אזוי ווי א שטויס, אזוי ווי א רונדיגע פיס, אזוי ווי א שטויס פון א פיס, צווישן זיין שאלדערס. דאס הייסט צו זאגן ער האט גלייך געכאפט זיין מכה, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק ורגליהם רגל ישרה וכף רגליהם ככף רגל עגול, איז פאר דעם זאגט ער א מלאך איז געקומען גלייך האט ער געכאפט זיין שטויס, גלייך האט ער געכאפט זיין פאטש, עס איז נישט געגאנגען אז ס'איז געווען ימים אז ס'איז געווען טעג וואס איז אריבערגעגאנגען, נאר גלייך דעם פאטש האט ער גלייך געכאפט. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רבי זכריה בן קוויטל, האבן מיר געלערנט אין די משנה, די משנה האט אונז געזאגט, רבי זכריה בן קוויטל האט געזאגט, איך בין געווען דארטן אסאך מאל ביים כהן, וואס איז געווען דארטן א כהן גדול, האט נישט געקענט דרש'נען, צוהערן דרשות האט ער אויך נישט געקענט, ליינען מקרא האט ער אויך נישט געקענט, בין איך געווען דארטן, איך האב אים פארגעליינט, און איך האב אויך פארגעליינט פון ספר דניאל. אויף דעם זאגט די גמרא, מתני לה רב חנן בר רבא. רב חנן בר רבא האט איבערגעזאגט די מימרא לחייא בר רב צו חייא בר רב קמיה דרב, און רב איז אויך געזעסן דארטן. אמר רב זכריה בן קוויטל, האט ער געזאגט, ער האט געוואלט זאגן די מימרא וואס איז געשטאנען אין די משנה, און ער האט געזאגט, אמר רב זכריה בן קפיטל, מיט א פיי. אין די משנה שטייט דאך מיט א בית. אויב אזוי, און דעמאלס איז מחוי ליה רב בידיה, האט רב אים געוויזן, נו, כאילו, קוויטל, דו מאכסט דא א טעות, ס'איז נישט מיט א פיי, ס'איז מיט א בית, קוויטל, נישט קוויטל, נאר קוויטל. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, ונימא ליה מימר, וואס דארף מען ווייזן מיט די הענט, דארפסטו מאכן עפעס א סימן, זאגן אה, האסט פאלש געזאגט, דארפסט זאגן מיט א בית נישט מיט א פיי, אבער האט נישט קלאר ארויסגעזאגט, ער האט עס געמאכט מיט א סימן. פרעגט די גמרא ונימא ליה מימר, זאג עס קלאר ארויס, זאג אים, דו האסט פאלש געזאגט דעם נאמען, דער נאמען איז נישט מיט א פיי, עס איז מיט א בית, וואס מאכסטו עפעס מיט א בדרך סימן, מאך עס נישט אויף א נארמאלע אופן. אויף דעם ענטפערט די גמרא, קריאת שמע הוה קרי, געהאלטן מיטן ליינען קריאת שמע, פאר דעם האט נישט געקענט קלאר רעדן. אויף דעם פרעגט די גמרא, וכי האי גוונא מי שרי, א מענטש וואס זאגט קריאת שמע, מעג ער עפעס מאכן א סימן? והאמר רבה בר יצחק בר שמואל בר מרתא, הקורא שמע איינער וואס ליינט קריאת שמע, לא ירמוז בעיניו, נישט מיטן אויגן זאל ער מאכן א סימן, ולא יכרוז בשפתיו, נישט מיטן מויל זאל ער מאכן א סימן, דאס הייסט אפילו ער רעדט ארויס ער זאגט עפעס, אז ער רעדט עס אבער נישט נישט וואס ער זאגט קלאר די ווערטער נאר ער זאגט פשוט מיטן סיין לענגוויטש אבער כאילו מיטן מויל ארויס, דאס זאל ער אויך נישט טון, ולא יורה באצבעותיו, זאל נישט מאכן קיין סימן מיט די הענט נאר כאילו מיטן קריאת שמע טוט מען גארנישט. און אויב אזוי פרעג איך דיך, ווי קען רב דא אים זאגן? אלא דו מאכסט א טעות און דו ווייזט אים א סימן ווען ער האלט אינמיטן קריאת שמע. ותניא רבי אליעזר חסמא אומר, הקורא שמע ומרמז בעיניו, איינער וואס ליינט יא קריאת שמע און ער איז מרמז בעיניו, ומקרץ בשפתיו אדער מיט זיין מויל מאכט א סימן, ומראה באצבעו אדער מיט זיין הענט מאכט א סימן, עליו הכתוב אומר, ולא אותי קראת יעקב. אויב אזוי זעה איך דאס נישט קיין פשוט'ע זאך, גיין מאכן עפעס א סימן מיטן קריאת שמע קען איך נישט. אנדערע ווילן אויסטייטשן ולא אותי קראת כיעקב. יעקב ווען ער איז געגאנגען האט ער געהאט א צרה, עשו איז אים געקומען אקעגן האט ער געליינט קריאת שמע. איז דו וואס טוסטו? אינמיטן קריאת שמע ביסטו ביזי מיט אנדערע זאכן. און אויב אזוי פרעגט די גמרא ווי קען רב טון אזא סארט זאך? און בפרט ער וויל דאך נאר עפעס טוישן א נאמען דא, א פיי, א בית, אינמיטן קריאת שמע, דארטן איז ער מרמז. ענטפערט די גמרא לא קשיא, הא בפרק ראשון הא בפרק שני, ס'דא א חילוק צו פרק ראשון און פרק שני, די ערשטע שטיקל פון קריאת שמע, דארטן קען מען גארנישט טון, מ'טאר נישט מרמז זיין אזוי ווי מ'האט יעצט געזאגט, נישט מיט די הענט, נישט מיטן מויל, נישט מיט די אויגן, גארנישט. דעם צווייטן שטיקל, והיה אם שמוע, דארטן איז שוין לייכטער. די ערשטע שטיקל שטייט והיה הדברים והיה הדברים האלה על לבבך, וויבאלד ס'שטייט קלאר והיה הדברים האלה על לבבך, מיינט עס צו זאגן, זאלסט וויסן דאס מוז זיין על לבבך, דו מוזט האבן פול קאנצענטרעישן, דו קענסט גארנישט מאכן אין ביטווין, נישט קיין סימנים, נישט מיט די אויגן, נישט מיט די הענט, נישט מיטן מויל, נישט גארנישט. פרק שני, דארטן איז שוין לייכטער. בפרט ס'געווען א דבר מצוה, ווי די משנה ברורה פסק'נט טאקע, אז צום צווייטן שטיקל איז דבר מצוה, דא קען מען שוין אפשר יא מפסיק זיין. איז פאר דעם זאגט ער פרק ראשון, ביסטו גערעכט דא וואלט איך טאקע גארנישט געקענט טון, פרק שני, דא קען איך שוין יא. זאגט די גמרא תנו רבנן, ודיברת בם, אז מען רעדט שוין יעצט פונעם קריאת שמע, אין פסוק שטייט דאך ודיברת בם, וואס מיינט דאס? דארפסט עס רעדן, בם ולא בתפילה, דווקא ביי קריאת שמע, דווקא ביי תפילה, דארפסטו ודיברת, דארף הערן וואס דו דאווענסט, דאווען הויך, דאווען מיט א געשמאק, דאווען מיט א ברען, אבער ולא בתפילה. שמונה עשרה, דאס דארפסטו דאווענען שטיל. נאך א דרשה, ודיברת בם, לערן איך בם יש לך רשות לדבר, בם אין די תורה, דאס אוודאי האסטו א רשות לדבר, אבער ולא בדברים אחרים, אבער סתם שיחת ילדים, קלות ראש, אזעלכע סארט זאכן, דאס טארסטו נישט רעדן. רב אחא אומר, רב אחא זאגט ודיברת בם, עשה אותן קבע, די תורה דאס זאל זיין דיין קביעות, דאס זאל זיין דיין קבע, ואל תעשם עראי, און מאך עס נישט אזוי אקעי, ווייסט וואס ביי די וועי גיי איך לערנען. ניין, די תורה דאס דארף זיין דיין קבע, אנדערע זאכן דאס דארפסטו מאכן עראי. אמר רבא זאגט רבא, הסח שיחת חולין עובר בעשה, איינער וואס סתם ער רעדט שיחת חולין איז עובר אן עשה, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק ודיברת בם, בם ולא בדברים אחרים, דאס קענסטו רעדן, אבער סתם שיחת חולין, סתם אנדערע זאכן, דאס קענסטו נישט רעדן. רב אחא בר יעקב אמר, רב אחא בר יעקב זאגט, עובר בלאו, ביסטו עובר אויף א לאו, נאך מער, ביסטו אפילו עובר אויף א לאו, שנאמר, כל הדברים יגעים, די אלע ליידיגע זאכן סתם אבי גערעדט, לא יוכל איש לדבר, א מענטש, דאס איז נישטא קיין רשות, ער קען דאס נישט רעדן, איז פאר דעם זאגט די גמרא, עס איז נישט נאר פשט אז עס איז סתם א עצה טובה מען זאל נישט רעדן, מען טאר נישט רעדן, זאלסטו וויסן אפילו א לאו, ווי אין פסוק זאגט, לא יוכל איש לדבר. זאגט די הייליגע משנה, ביקש להתנמנם, גייען מיר ווייטער דא צום כהן, ער וויל דא איינשלאפן, ער איז מיד, דער כהן איז מיד, ער וויל איינשלאפן, איז פרחי כהונה מכין לפניו באצבע צרדה, די פרחי כהונה זאל פרובירן אים אויפצואוועקן, אדער זיי וועקן אים אויף, מיטן אצבע צרדה, די גמרא גייט שוין מסביר זיין וואס דאס מיינט, ואומרים לו, מען זאגט צו אים, אישי כהן גדול, עמוד שטיי אויף, והפג אחת על הרצפה. מ'וועט אויך זען די גמרא וואס דאס מיינט. ומעסיקין אותו, מען באשעפטיגט אים עד שיגיע זמן שחיטה, ביז אינדערפרי ווען ס'קומט די צייט צו גיין שעכטן דעם קרבן. פרעגט די גמרא מאי צרדה? דאס הייסט, אונז זאגן מיר דא אז אונז האבן דעם כהן, ער שלאפט איין, נעם איך אים מיט די יונגע כהנים, זיי טוען דא עפעס באצבע צרדה כדי אים צוריק צו אויפצואוועקן. פרעגט די גמרא מאי אצבע צרדה, וואס איז די אצבע צרדה? אמר רב יהודה, צרתא דידה, דעם צווייטן פינגער וואס דאס איז א צרה צום ערשטן. מאי היא, וואס מיינט דאס? גודל דעם צווייטן פינגער. דאס הייסט אזוי, מען נעמט די צוויי פינגערס, און דורך דעם האבן זיי געקענט מאכן עפעס א נויז. ומחוי רב הונא, רב הונא האט טאקע געזאגט, ער האט עס געוויזן צו זיי, ואזלא קלא בכולא בי רב, און איבעראל די גאנצע פלאץ ווי רב איז געווען דארט מען האט געהערט דעם גרויסן גערודער. דאס הייסט בעצם, צו מאכן מיטן דריטן פינגער, דאס קען יעדער איינער. סא סתם אזוי מאכן דאס קען יעדער איינער, דאס איז נישט געווען קיין חכמה, נישט דאס האבן זיי דא געטון. נאר ווי רש"י לערנט דעם צווייטן פינגער מיט דעם האבן זיי געקענט מאכן עפעס א נויז, און פאר דעם געקומען רב הונא. אונז האבן נישט פארשטאנען, מיטן צווייטן פינגער ווי מאך איך דא עפעס א נויז מיט דעם? דריטן פינגער דאס פארשטיי איך, אבער צווייטע וויאזוי ארבעט דאס? און פאר דעם זאגט די גמרא, מחוי רב הונא, רב הונא האט עס טאקע געוויזן, ואזלי קלא בכולא בי רב, דארט אין גאנצן בית מדרש האט מען געהערט דעם שטארקן קול, און דאס האט מען געמאכט פארן כהן, אז דער כהן זאל זיך צוריק אויפוועקן. ואומרים לו, מען זאגט צום כהן גדול, אישי כהן גדול, מיין האר כהן גדול, הפג אחת על הרצפה וכו'. אמר רבי יצחק זאגט רבי יצחק, על חדת, מען זאגט צום כהן, מאך עפעס א אינטערעסאנטע זאך דא, מאך עפעס א שטיקל, ווייז עפעס א חידוש, דו ביסט דער כהן גדול, מען וויל נישט זאלסט איינשלאפן, דו דארפסט בלייבן וואך, מאך עפעס א חידוש פאר אונז, ווייז עפעס. אויף דעם זאגט די גמרא מאי, וואס וואס זאל ער טון? אמרו ליה, מען זאגט צו אים, אחוי כידא, זאלסט מאכן א אחוי כידא, דאס מיינט צו זאגן, זאלסט זיך אפבייגן אויף א וועג, כאילו אז מען לייגט אראפ די צוויי הענט אויפן ערד, מען שטייט גלייך, די פיס שטייען אויפן ערד, ער בייגט זיך אפ מיט די צוויי הענט אויפן ערד און ער פרובירט צו קושן די ערד, ס'קומט אלעס פון פסוקים, עס איז נישט סתם אזוי מען וויל עפעס מאכן דא א קונץ מיט אים, נאר דאס איז געווען א זאך וואס מען האט, וואס איז געווען א שווערע זאך צו טון, און מען האט געזאגט פארן כהן אז דו קענסט דאס טון, מאך דאס, דאס איז א זאך וואס וועט דיך אויפוואכן, דאס וועט מאכן א זאך וואס דו וועסט בלייבן וואך דערמיט. פארשטייט זיך א כהן וואס האט נישט געקענט דאס טון, האט נישט געדארפט גיין פרובירן, ווי די גמרא האט שוין דערציילט אויף א אנדערע פלאץ, אז איינער האט עס טאקע פרובירט צו מאכן, און איז געווארן הינקעדיג דורכדעם. סאו דאס הייסט, אויב מ'האט געוואוסט דער כהן גדול ער קען עס מאכן, האט מען געזאגט מאך אונז עפעס א חידוש, ווייז אונז דאס, איז דאס א זאך וואס וועט דיך האלטן וואך פאר די גאנצע נאכט.